Grazie Mi servono per incontri Di cosa potrebbe capitare? Ma a casa è allanato? Il professore Che cosa vuoi insinuare? Che tiene una fortuna che fa schifo Ma tu sei schifezza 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 E' tutto buono No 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 Io non mi pago! Ma la mia garanzia, signor Dura tre giorni Peppa, peppa, peppa Ma che dell'amica è nostalgia No, è cazzo musso E non schifrò chi l'ha visto Perché tanto a me non mi hanno visto Vado per te Voglio che tu rubi il tesoro Il tesoro di San Senaro A Valencia Corita it no? Ma cacabrice si Che vuoi passare un guaio? Si, io voglio passare un guaio Poliziotto per l'occasione E' professore da sempre Poliziotto per l'amica E' vera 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 E' vera